Sou, hei just nach eropsprangen dann. Dann hu mer et scho gepackt, den zweete Levelche vun der éischter Welt. Fuck, ech si lo erop. Oh nee, nee, ech. Wat ass dat do eng Warp? Jo, dat ass d'Warp Zone. Ah fuck, ech kommen net méi zereck. Jo, rip, da kann ech erëm vu vir ufänken. Dreckspill, holy shit. Ech begréissen iech zu engem neie Projet op mengem Youtube Channel. Super Mario Bros gëtt haut ugefong, e Spill wat 1985 erauskomm ass op der Nintendo Entertainment System respektiv schonn op der Famicom a Japan. Jo, d'Spill geet un, also vun der Story hier mengen ech muss ech net vill erzielen wat dat ass. Et geet drëms mam Held dem Mario d'Peach ze retten, eng Princess. E béisen, déi béis Koopas sinn do ënnerwee gewiescht erëm an eng peace loving mushroom world kann nëmme vun engem gerett gi, vum Mario. An ech mengen et so, mir fänken hei direkt un. Et geet elo lass mat der Welt 1.1, do gesi mer den éischte Géigner, dat ass de Goomba. Ganz geféierlech schonn den Ufank. Wéi leeft dese Projet of? Et wäert natierlech sou oflafen, 8 Parts, pro Part maachen ech eng Welt, dat heescht, et ginn och heiansdo méi kleng Parts gemaach. Elo wéi den Ufank hei, ech mengen dir hutt gesinn, 7 Minutten, sou like what, wat mécht deen do? Nee, nee, dat ass scho richteg sou, wëll et wäert méi zum Schluss vum ganze Projet méi heavy ginn. Hei si schonn zwee Koopas, alt gëtt se lues awer méi schwiereg hei. An jo, mir hunn ech schonn gesinn. Uh, hei hunn ech eng Déngens fonnt. Gi mer mol hei mat Mënzen an, dat ass och ganz wichteg. Den Hoken um Spill ass, du hues keng Save Points. Dat heescht, wann s de drop gees, kanns du vu vir ufänken. Du hues mat, fänks mat 3 Liewen un. Wann s de 100 Mënze sammels, kriss de natierlech erëm een Liewe bäigemaach. Mir kucken dat nach esou gutt wéi méiglech hinzekréien. Esou, hei si erëm Gumbas, déi mer d'Liewen zur Sau maachen. De Mario ass e Klempner, hie geet emol hei d'Steng wechklappen. Voilà, do war och scho bal erëm knapp. Bon, déi Pipe hu mer gemaach an dann hutt der schonn den éischten Level vun enger Welt gesinn. Dat sinn emol 4 Levels, wéi gesot 1985 erwaarde ech net ze vill vun deem Spill. Mir hunn dat do gemeeschtert ouni ze stierwen. Ech mengen hunn scho mäin Zil erreecht fir dëse Projet hei, fir ee Level ze packen ouni drop ze goen. Mee Gott sei Dank ass den S Mini jo eng Konsol, déi mer dat erlaabt, fir heiansdo Speicherstänn ze maachen. Mir ginn an d'Welt 1.2 hei schonn. An dat ass déi éischt ënnerierdesch Welt. Mir sinn also am Ghetto hei ukomm vun der, vum Mushroom Kingdom. An hei gesi mer och schonn eng schéi Blimmchen. Jo, wéi et gesinn huet am Ufank vum Projet, vum Video, do hat ech schonn opgeholl. Et ass alles gutt gaange gewiescht den Ufank. An jo, do hunn ech eng verbockt, mee dat ass fir méi spéit. Ja, hei probéiere mer e bëssen mat deem Feier ronderëm ze spillen. Ass net sou einfach wéi bei Paper Mario hautzedaags. An hei hu mer da sou e Block, deen ass Gold wäert, do komme puer Mënze raus. Wéi gesot, ech probéieren och sou gutt wéi et geet ëmmer Liewen mat ze farmen. A wann een déi Feierblummchen huet, geet d'Liewe vill méi besser. Mir ginn hei erof. Ja, do hu mer et. Do si mer ze grouss derfir, musse mer eis bësse eropschaffen. Mir zerklappe Steng hei wuertwiertlech. Do sinn och erëm wichteg Mënzen. Et ass wichteg am Ufank déi ze sammelen, wëll herno wäert ech heiansdo duerchrushen duerch Levels, vläit wëll se mer ze vill, soe mer esou, wou ee sech gär an d'Box mécht. Hei ass nach alles am glénge Beräich, mir kënnen dat gemittlech ofrappen. Ech hat bëssen eng Kéier ugespillt op den S Mini, ob et elo gutt klappt oder net. Et klappt jo anscheinend, d'Opnamen krut ech bis elo kee schlecht Feedback vun iech. Jo, elo probéieren ech do mol de Level ze zerstéieren an mir fannen hei eppes. Mol kucken ob mer do erop kommen. Jo, mir kommen erop, tiptop. An wéi gesot, free dech op dat hei, et ass Nostalgie pur. Da kann ech nach soen, et ass fir mech déi éischt Kéier wou ech elo duerchspillen. Ech hunn et emol ugespillt e bëssen an esou déi éischt Levels, kee Problem, an dann esou e gewësse Punkt, meh, kee Bock méi. Mä probéiere mol eng Planz ze zerstéieren a mir fannen do och erëm en ënnerierdeschen Tunnelche wou wichteg Mënze sinn. Dir gesitt ech hunn an dëse Part eng Partie Mënze gesammelt. Et ass kee Speedrun, dat heescht ech wäert wahrscheinlech heiansdo ofkrazen. Hei ass och erëm en gudde Steen dee mer fannen, wou Mënze erausklacken a mer sinn scho bal bei 100 Mënzen. An an deem Level hei sollt et emol och ee verstoppten One-Up ginn, deen hu mer awer scho verschlof. Dat hat ech elo am Bichelche gelies, nogelies, wat och viru mer hei läit, fir heiansdo e bëssen derduerch ze kucken. Wat een iech nach kann dertëscht erzielen, hei kënnt eng Passage, ech Haassen se, bon dat huet gutt geklappt. An hei, jo, den Timer geet, dës Kéier komme mer an déi Röhre, jo, muss mer e bësse Gas ginn, oder déi Musek och eng Kéier. Och déi Zäite gouf et scho méi séier Musek, ween hätt dat geduecht. An zack, Level 1.2 hätte mer dann och gepackt. D'Warp Zone hutt der am Ufank gesinn, där ginn et der puer am Spill. An da kënnt et an Level 1. Punkt 3, Jo, mir sinn dës Kéier erëm, léiere mir eppes Neies kennen, nämlech do sou Ebenen am Level selwer. Sou, du verschwënns, Koopa, dech brauch ech net. A mir maachen nach virun. Oh shit, déi do komm erof. Ewech domadder. Ech wäert dat ëmmer e bëssen esou och viru kommentéieren. Pro Part eng Weltche gëtt gemaach. Dat wëll dat anert esou, ech weess net, ech mengen Domtendo huet dat zum Beispill gemaach, huet einfach 4 Parts rausgekatzt, that's all. Ech probéiere wierklech pro Part eng Weltche ze maachen, ëmmer op d'mannst 8 an ech ka mer nach virstellen verschidden oder Levelen gëtt et genuch fir ze kräischen. Sou, deen do ass fort, probéiere mer nach de Goomba do, ah dat hu mer verkackt, geet hei virun. Bis elo net gestuerf, dat ass ganz gutt. Voilà, do hu mer schonn den éischten, den éischten One, oh Gott, se hu mer verkackt, ja. Dann, dat ass Super Mario Bros. Ech si elo scho erëm salzeg vum Ufank u gewiescht. An nach eng Kéier, well et sou flott ass. Mir hunn eis blaméiert, den éischte Part hat ech alt gehofft ouni dout ze iwwerstoen. Nö, forget it. Nee, ach, scheiß do. Dir wäert mech oft fluchen héieren an dem Spill hei, gleeft mer et. A lo kéint ee schonn Speedrunner géif elo schonn ophalen, well dat do ass. Du muss déi éischt zwou, dräi Welten ouni Death packe géif ech mol einfach behaapten. Ech mengen de Joé, de Pingu ass een dee sech grad do drop spezialiséiert, bëssen op déi Speedruns. All Respekt dass du et mëss. Ech kucke bëssen dat hei mol ze genéissen an déi éischt Kéier duerchzespillen. An war dat do wierklech alles? An hei hunn ech zwee Liewe verluer. 't ass fir ze katzen. No jee, mir kommen da lo an e méi spezielle Level, den 1.4. Dat ass déi éischt Bowser's Festung, déi et gouf. An da gesitt et, scho méi dramatesch Musek, hei schonn e schwieregen Moment. An hei hoffen ech mol einfach, oh Gott, oh Gott, dat do gëtt net witzeg, hoffen ech mol einfach déi. Den Mushroom ze kréien. Ech mengen et misst e Mushroom sinn, jo, mee Nintendo huet sech do eng afale gelooss mech eist Liewen zu Sau. Solle probéieren, voilà, mir hunn e krut. Sou, a lo, ech wëll, nee, ech zécken hei lo. Voilà, ass ee eriwwersprongen. Gutt, dat hu mer gemeeschtert. Ach nee, viru lafe Mario, mir kréien net schonn den éischte Part hei Game Over, wann ech gelift, wann ech gelift, nee, nee, dat kanns de mer net undoen, Mario. Calméier dech a sprang. Gutt. An do gesi mer et schonn, dohannen waart ee Kolleeg op eis. Dann hu mer d'Peach vläit scho gerett, eis Princess. Sprang op. Gutt, voilà, dat hu mer gepackt. An dann waart eis hei e klengen Troll. Mä et ass net d'Princess. Thank you, Mario. But our princess is in another castle. Lass bis d'nächst Kéier. Ciao, ciao.